Nos di Bista Profétiko ke afirmá ku informashonnan, konseptonan òf ideologianan tresé dor di terseranan no spesífikamente ta kuadra ku e ideologia òf pensamentu di e programa Bista Profétiko. Meta di e programa ta pa trese tur banda di e medaya pa asina kada persona por analisá pa nan mes i saka nan propio konklushon ku yudansa di Dios. P'esei, komo un media responsabel, nos ke rekordá ku nos meta ta pa informá i yuda konstruí un mihó hende pa mañana. Televidentesnan, bon tardi, bon nochi ya caba. Awe tardi, birando anochi caba lo mi bay fungi como entrevistador den e programa aki Bista Profetico. E meta di e entrevistanan ku lo mi bai hasi awe tardi, birando anochi kaba, ta pa nos por sa kon e pueblo di Kòrsou, kon e komunidat ta pensa enkuanto di e trayekto aki di bakuna. Kiko nan ta pensa? Nan lo bai tuma e bakuna, si òf nò? Anteori nos ta bai hasi algun entrevista awe tardi na e personanan pa asina nos por haña sa Kon e komunidat di Kòrsou ta pensa enkuanto di e trayekto aki di bakuna? Ke mende ban ku mi pa nos ban wak. Bon tardi meneer. Un pregunta. Meneer lo bai tuma e bakuna si òf no? E si ta ku e ta obligatorio. Mi ta bai tum'é. Pero si e no ta obligatorio anto ta mi tin un choice ki mi ta hasi ora ku mi ta tum'é si òf no. Ok, ok. Den e kaso ku meneer no ta bai tuma e bakuna, tin algu otro ku meneer ta pensa pa usa pa tòg por krea e sistema, e antikuerponan ku e immuunsysteem ta óptimo? Ku nan a bin ku e bakuna, ke e bakuna no ta produsí, ke no ta bon, ora nan tin wak kon nan ta hasi otro bakuna pa yuda e pueblo hendenan ku ke sali for di e coronavirus. Ok, ok. E último pregunta meneer, ki mensahe meneer tin pa e pueblo di Kòrsou? Nan mester tuma e bakuna sí òf no? Loke e mensahe ku mi tin. Ku e ta obligatorio, mester tum'é. Si e no ta obligatorio, ta bo tin e choice ku bo ta tum'é si òf no. Pero ke ta obligatorio, tum'é sigur pa bo kura di coronavirus. Esei ta sigur. Ok, hopi danki meneer pa bo kontesta. Danki pa e entrevista. Bon tardi meneer. Bon tardi señora. Un pregunta, meneer ta bai tuma e bakuna si òf no? Mi ta pensando, mi sa ainda. Ok. Pero en de geval si si mi tuma e ta hopi bon si, pero awor mi ta pensando. E caso di variante ta hopi serio. Awor ki tin cuminsa ta serio, awor ki se koki ta espantaneo. E ta serio. Mester tum'e. Pero mi ta pensando si. Anto den e caso cu den meneer su pensamento, meneer dicidi di no tum'e, meneer ta pensa riba un otro opcion, kico otro por haci? Señor mi bisa cu mi ta pens'e. Het kwam goed. Ta spera tur kos sali bon. Pero si mi tin ki bo bisa depende ku si mi ta alergo si of no si. Esei tambe ta na prome luga. Esei si. Ok, ok. Anto meneer su ultimo mensahe na e pueblo di Kòrsou. Ki meneer lo konsehá pa tuma e vakuna of no tuma e vakuna? Wèl, si e pueblo tum'é ta hopi bon si. Mi ta konsehá nan tum'é si. Pero pensa promé si. Paso si hende ta alérgiko no ta bai ku hende fásil no. Pensa promé si, pero mi ta konsehá si hende tum'é si. Si. Ok, masha danki pa e entrevista. Ok, felis atardi. Bon tardi, kon bai? Meneer lo bai tuma e bakuna, si òf no? Si. Kiko ta e motibu ku meneer lo bai tuma e bakuna? Pasobra nos mester Tin un, como se bisa, como ta bisa, un global immunity, anto nos tur mester, mester dal e vacuna, no? Tuma e vacuna. Ok, ok. Anto, um, ki meneer su mensahe final ta na e pueblo di Kòrsou? Pa nan tuma e vacuna of keda sin tuma e vacuna? En la historia de la humanidad, eh, e doctornan ta diseñando vacunanan, tur hende tin hopi vacuna pa diferente malesa. E covid ta un virus normal, anto nan a haña e un proceso, un vacuna efectivo, diferente marca, pero nos tur mester us'e. Mi tata ta doctor, anto ta recomendabel 100%. Ok, danki pa e entrevista. Danki pa Danki, dushi. Bisa nos meneer su opinion. Goedenavond, mevrouw. Bonnochi, mevrouw. Hoe gaat het met u? Goed. Vraagje. Gaat u de vaccin nemen, wel of niet? Ik ga zeker het vaccin nemen, want ik kan niet wachten tot ik dat krijg. En ik denk dat als we dat allemaal doen en erop vertrouwen dat het onderzoek goed is geweest. Het is echt heel bijzonder en ongekend hoe de hele wereld heeft, alle mensen die er verstand van hebben, die ervoor doorgestudeerd hebben, hier onderzoek naar hebben gedaan of het veilig is. En we krijgen zoveel inentingen tegen de mazelen, tegen de rode. Natuurlijk is dat heel langzaam gegaan, maar nu moest het snel. Het was zo'n pandemie en iedereen, ja, de hele wereld ligt stil. En zeker op Curaçao, zo belangrijk dat iedereen het gaat nemen. Want dan kunnen we zo snel mogelijk weer met z'n allen, ja, bij elkaar zijn, feest vieren zoals we dat hier zo goed kunnen. En gewoon ook een beetje lief zijn voor elkaar. Oké, wat is uw laatste woord dan aan de gemeenschap van Curaçao? Moeten ze wel nemen of niet nemen? Doe het! Het is echt een lifesaver. Oké, bedankt voor het interview. Bonnochi. Oké, bonnochi. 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 Mi ta hasi boso un pregunta. Na bo prome, juffrouw. Bo ta tuma e vacuna? Si of no? No. Dicon no? Paso, e ta mustra algo. Ami sa. Pa mi ta algo. Ami ta real, un style. Ok. Dicon ta duna real? Paso, ma mira nan ta siento nan tin cu tene na nanishi of ta boca, ami no sa. Pero ami no lo haci. Ok. Bo tin suficiente informacion? Bo tin suficiente informacion pa e vacuna, si of no? Si. Ok. Juffrouw, abo, lo bo tuma e vacuna, si of no? E tin un parti si, un parti no, pero mas no. Paso mi tambe tin un tiki real di e cos bai di mi paden. Ok. Kico boso ta recomenda na e pueblo di Corsou pa tuma e vacuna of no tuma e vacuna? Ami no sa si nan kier tuma, pero ami personalmente lo mi no lo tuma. Ok. Tambe si bo kier bo tuma, si no, ja, ta keda na bo mes tambe no. Ok, danki, bai. Bonnochi. Bon, ciao, ciao, bye, bye. Bonnochi, mi nomber ta Norendi Brasil. Ok. Meneer, un pregunta. Abo lo bay tuma e vacuna, si of no? Pa bisa berdad, m'a tuma e prome tranche di vacuna caba, 2 siman pasa. Anto, ja, mi ta recomenda nan por pa tum'e. Sigur, sigur. Ok, anto con meneer a sinti meneer su mes? Meneer a haya side effect of con esaki a bay? Ah, den mi caso, mi no tin side effects eigenlijk. Dus e dia a bay normal. Anto, ja, mi ta sinti gewoon oké. Ok, bon, señora. Abo lo tuma e vacuna, si of no? Bonnochi, bonnochi, con ta bay? Si, mirando con mi casa ervaren te awor, mi no ta mira dicon no. Naturalmente, si bo tin al politico bespreken bij huisarts natuurlijk, pero mirando con la bay, mi no ta mira dicon no. Ok, anto yori, kico bo mensahe ta na pueblo di Corsou pa nan tuma e vacuna, si of no? Ami ta recomenda alsnog, si bo huisarts bisa cu bo por, dal bay. Ta pa proteha nos mes uiteindelijk. Dus, yes. Ok, danki pa e entrevista. Feliz nochi pa boso. Ok. Buenas noches, señorita. Buenas noches. Una pregunta. Bueno. ¿Va usted a tomar la vacuna, sí o no? Pues si es necesario, sí. Sí, si es sí, porque sí, y si no es necesario, porque no. Pues ya yo me gustaría ver primero a la gente que se la ponga, si no causa ningún efecto raro, alguna otra cosa, pues sí, yo me la pongo, porque ya supongo que va a ser un requisito necesario para nuestro estilo de vida. Y bueno, si llego a ver algo extraño que no me guste, no, no me la pongo, me da miedo, la verdad. Ok, ¿y qué es su mensaje para el pueblo de Curazao? ¿Que tome la vacuna, sí o no? Su último mensaje. Pues preferiblemente que sí, pues este es para el cuidado de nosotros, para la salud y el bienestar y que todos estemos bien. Ok. Bueno, gracias por la entrevista. Buenas noches. Buenas noches, meneer. Buenas noches. Un pregunta, meneer. Meneer, ¿ta bay tuma e vacuna, sí of no? Laga mi splika bo un kos, juffrouw. Nada. P'esei mi a splika anterior kaba ya bo komprendé mas o ménos kiko mi ta mende. Ami ta un hende ku for di dia ku mi a tende di e asuntu dje malesa ku mi a komprendé mas o ménos ki peligro e malesa por tin, anto mi a keda un hende semper mi ta trata di tene mi na distansia. Anto mi ku men aktualmente mi ta sinti mi masha bon mes. Mi ta sinti mi ku mi tin niun malesa, anto e ora ei lo mi no pensa kuenta vakuna. Ok, anto e ora ei ki mener lo konseha na e pueblo di Kòrsou pa tuma e vakuna si òf no tuma e vakuna? Bon, ami den mi kada hende ta na mes. Bon bo ke men di si bo bai duna konseho bon ku ami no ta preokupa laga nos bisa pa e vakuna kada hende mester sa pa nan mes kiko nan ta hasi ku nan bida den bida tin kosnan fuerte tin kosnan suave tambe pero kada hende mester sa pero ya juffrouw a komprende kaba kiko mi a bisa pa e motibu. Ku semper ami ta trata di tene e distansia. Ok, danki meneer e yori danki pa duna nos e entrevista. Pasa felis anochi. Bon, nos a nan. Ok, nos a yega na final di nos entrevista. Boso mes por a mira, algun personanan tabata ta bisa si na e vakuna ke mende ku nan lo tum'é. Ta tin otronan ku tabata duda. Nos a haña algun persona tambe ku tabata no, pero nan a preferá di no duna nan opinion den públiko. Entonces e ora ei nos por a mira awenochi kon e pueblo ta informá i ta ekspresá over di e tópiko di tuma e vakuna sí òf no. E ora ta keda na abo televidente pa abo tambe por duna bo opinion despues i pensa over di e tópiko ku si bo lo tum'é sí òf no tum'é. Danki pa a wak nos. Chau chau. Nos di bista profétiko ke afirmá ku informashonnan, konseptonan òf ideologianan tresé dor di terseranan no spesífikamente ta kuadra ku e ideologia òf pensamentu di e programa Bista Profétiko. Meta di e programa ta pa trese tur banda di e medaya pa asina kada persona por analisá pa nan mes i saka nan propio konklushon ku yudansa di Dios. Un aplauso pa mi estaba aki. Público nutrí i Den e brasa di nos Promé Minister proménan ku lo haña e vakuna kontra e Covid 19 pendiente di e di dos vakuna ku lo tin ku tuma lugá próksimamente. Pa por mira tur e fasetanan promé ku yega na haña e angua ku ta duna bo e trankilidat mental ku lo bo no por keda afektá pa 95% sigur di e coronavirus 19. Bista profétiko ku bista riba e pandemia di Covid 19, nos lo bai analisá e pandemia aki for di punto di bista di médiko profeshonal, di Beibel, i tambe nos ta analisá wak si esaki tin di aber ku profesia bíbliko di kual ta bai hiba nos den e último fase di e mundu aki. Bo ta keda invitá pa sigui nos live riba YouTube i tambe riba Facebook tur djaluna tardi sinkor orario di Kòrsou i dies or djanochi orario di Hulanda. Covid 19 tin solushon p'e? Tin kura p'e? Ki otro na lugá di un bakuna? Bista Profétiko, Analisando e Pandemia. Bista Profétiko.